L'ultimo canto d'amore Non sperare la mia chitarra stasera Ti cullano gesta sempre a cantare d'amori di donne e di vino Te rompe la voce mia bella di popoli a gridare fratelli Sai che amici coltivo ogni sera Bevono sogni senza in tasca una lira Rivoluzioni fanno che sembrano feste Aprono i poveri le danze per primi Ma non ti canto canzoni stasera Stasera son venuto ad amare Spennellarti di accese carezze Quelle stesse dispiagge lontane di notte Come ladro a rubarti Di nuovo a due passi del mare Tra le braccia cadute alle mie Per piccole maniche bacio su onde Che schiumano lente la sera A invocare per l'ultimo bagno L'ultimo canto d'amore